isa kutsub oma poega , kuid poeg ei kuule teda ega vasta talle . ema kõnnib mööda oma tütrest , kuid tütar ei pööra talle tähelepanu ega tee temast isegi välja . Nad on virtuaalmaailma tõttu enda ümber olevatest inimestest isoleeritud . videomängude maailma tõttu . nii täiskasvanuid kui lapsi on tabanud hullus mängida videomänge pikki tunde , kuni sellest kujuneb isegi sõltuvus . Nad ei pruugi aru saada tõsistest ohtudest , mida videomängud sisaldavad osades mängudes on isegi širki nagu ebajumalate või ristide ülistamine . Aish radii Allahu anhe on edastanud , et prohvetil Sallallahu alaihi wasallam ei olnud kombeks jätta oma majas midagi , millel olid ristid , ilma et ta seda lõhkunud oleks . osades mängudes on ka maagiat ja nõiakunsti . Prohvet Sallallahu alaihi wasallam on öelnud , hoiduge seitsmest hävitavast patust ja ta mainis Allahile kaaslaste omistamist ja nõiakunsti osades mängudes on ka alasti tegelasi vaatepilte , mis lõhuvad tagasihoidlikkust ja kutsuvad üles kõlvatustele . kõige kõrgem Allah on öelnud . ütle usklikele meestele , et nad alandaksid oma pilke ja kaitseksid oma vooruslikkust , see on nende jaoks puhtam . samuti rikuvad need lapse reaalsust , kasvatades seda illusioonide ja fantaasiate maailmas nagu harjumine üleloomulike võimetega , olenditega , keda tegelikult ei eksisteeri . üks nende negatiivseid mõjusid on ka see , et need põhjustavad laste südames vägivalda ja agressiooni . see külvab nende seas ka vihkamist , nii nagu teevad hasartmängud . videomängud kahjustavad ka tervist , näiteks närvide häired või kehaliikmete värinad , seljavalu ning kuulmise ja nägemise kahjustamine . Need viivad ka vaimsete häireteni autism ja depressioon . Pole saladus ka , et need raiskavad aega ja tõmbavad tähelepanu eemale kohustustest . Šehh al-Islam Ibn Tammiyja on öelnud , kõik , mis tõmbab tähelepanu eemale ja hõivab inimese sellest , mida Jumal on käskinud , on keelatud . isegi siis , kui selle üleüldine vorm pole keelatud , nagu näiteks müümine ja kauplemine mis puutub igasugustesse teistesse meelelahutusviisidesse , igast sorti mängudesse , millega töötajad enda meelt lahutavad ja mida ei kasutata islamipärasel eesmärgil , on kõik keelatud . jäta see kasutu meelelahutus ja tegele sellega , mis sulle kasulik on . ja tea , et sa pead andma vastust oma eluea eest . prohvet sallallahu alaih wasallam on öelnud , sulase jalad ei liigu ülestõusmispäeval paigast enne , kui temalt küsitakse tema eluea kohta kuidas ta selle kulutas ja oma teadmiste kohta , mida ta nendega tegi , oma vara kohta , kuidas ta seda teenis ja millele ta seda kulutas ja oma keha kohta , milleks ta seda kasutas .